Hello friends, good morning. Te ani ketal bloga hanya hilam show norok na. Ke kamrok pai nyai sing tabuk mobile ke sa naile tongo yo angke blog sna mo tongo video sna mo tongo. Ke dakti basa kabala angke dakte no kampai ke sini sung chaiton basa kabala tini. Abagai sin dakte no kampai kita. Ke an bukanai barama nahle friends ong nahle. Tips rana han tongo ang bukanai barana. Tibranai एकदम ठुंडी किनाने आसके बखनाय खाला रखेला र ताय तामसाना शेम्पू खाबो हनैय तिब्रानाय हिनि तंगो आं obo hingke ani narikara franjak obo sapta kaisa wngkha narikara franmani bono ang laddu chana hinui kwtui kaham bai kwtui kaham no songui nai laddu chana hinui furan mani do obo hingke ta kaisa system laddu obo ang uansukrok ro masa bo tagi bara tongfru jwnai o tongfru obono narikara no swkang kuchi kuchi khe rawi furanui kwtui kaham bai songui nai laddu khai to borok gaprang masa mani no ang taisa khaipina hinui obo hake furan mani angke kuchi kuchi khaimaya angke bisi chikon chikon khe raimaya bwla dojo kwri bwla hingke kisa kotor kotor wngkha haipano hake pano khaike thogo hingke ani khe kotor kotor nainai di motamoti rankha obo jota sachidi furan mani sapta kaisa wngkha do hingke 3 din kaka furan mani abose ekdom kisa motamoti rankha abose watui manjak kising thangpika hanya he kising nini mono horo furanui se sana motong kwri kha ekdom tam sasinai horo furanui se taisa hanya hai ma furan phibika bono tabuk bai hingka ke asukhe no mani tamsani balok sukha ekdom ma furan chuka kaham khai nai watui siwi hanya haite ma furan phibika ta obono hingke norok no phunuknai ang obono laddu khaima rok o recipe rok no mane laddu ni omo hai o laddu khaima rok no ang norok no phunuknai pura puila ni tege paithak jora pura phunuknai tongo o laddu khaimani video bo khainai tongo tabuk hingke ang fataro ongkri paikha nok bisingo mama bokor mihin choka sila soka hinui oyang kana sidi bai hingke ri sui tongo ri suini furanui tongo ta dangdalo lamoi tongo betka borok sui nai hingke angke fataro haino fatoni view rok no phunugui tongo iyango hingke musuk ada chawi tongo hingke ang hingke fataro haino visit khai tongo ta nongno phunugui tongo fataro tam tam tongkwrui hingke phunugui tongo nongno ang fatui iko nasidi bai sono hingke joto manthogo nini phol hoite joto chamung fatui bo kai borok je borok beraina mane beraina phainai rok no fatui paisa no nangjak khainai borok kairi rogo je chanai rok no ta hingke kowai bo tongo already no bongrok sudo chumtui bai hada sim paina nangnai bong nogo office palani hingke bo wana nangya mungsa bo kwrui bongrok nainai di keno mane family kaka ke tongo nango hingke ang bo ani future o ang family ma kaka hingke ang bo haikeno khainai tongo mungsa bo kwrui khainai tongna hinui nasidi oro hingke dragon fruit kaijak boni iko nasidi norok nugui mankha na achuklok taiyako dragon fruit hingke norok no oboni dragon fruit ni joto phunuknai do bo bwthai rok thainya naikhe mini bwsang khurma rok joto phunuknai hinui ang uansukgui tongo tukui mo sui nyai hanya hayang bet tongna haikya abo bwkhanai se khalbuya oro se bwkhanai khanani phaio narke munui rok ha satung tongmali ang tangai jene ke bora ba hamya sini video no sam nanya hunu haidiba sini video no kem nanya kidai khairang ma sisa sasta youtuber bage sungbong na ai sao chale kusok nai hard work khai tongoi da tai success ya tong haidiba friends haidiba sai khana de bukisa hai nữa ang puasa ka hanang bước tăng phải đi à hasingo abang sokrang sama bagai maike chalai abang sokrang sajak ta miani tangmani hingke tini sakhata miya khasisai malia tini ke thongma hayang ni chakha onek chakha sela mani thona musuk mani angke sai miya tamni bakase sela ka thona musuk ka hani wansugui tongo ta haino deher durbol wngkha hinui nyai ayang le boroni facebook ba ang facebook o thungbala page bo thungo hingke page ni borok rok bai ang post khai rika taro tini tamno sela ka ani ni sao mane ang sakata habse facebook borok rok se bisi sai mano awang sama bagai awang sama bagai sela kana ta ani ni sajago ma muni suka bono ani family facebook ni borok jeng siwa ani page ni borok
Purusa ang say manuta ang abusa mani sila urumune ma. Tabuk hingga ang thuma basa wai chana sa wai tongo thuma basa ma se tam jani chana musungo hingga ba ketirak chana musungo hingga ba ani chana tongo hingga ba bano rugunyai pias sapolo wai cha wai tongo thuka ke am tanyo tam jani chana musungo basa ka kata baka sarang ya rongo kuk sarang ya hai rongo ta hingga apur hingga jekono mani chana nango ta.